Dyma ffilm Ysgol Eifion Wyn. Da ni wedi animeiddio stori y siarc ym Porthmadog. Ac mae Gwyneth Glyn wedi cyfansoddi can i adrodd y stori. Dyma hi i adrodd y hanes. Dau forwr dewr, dau frawd di reidus, oedd yr hen ging a gowen gryffus. Yn caru'r cwrw, yn bwyn ar cefnfor, yn gweld angylion ym mhob angor. Un pnawn o ha, a'r hwydyn drymion, ar ddalfan goeth, a benwaig gwynion. Mi welsant godyn, tra gwahanol, yn gawr o gryndod yn canol. Bedd iawn awn ni ar cradur yma, rownio nôl yng nghol tonna. Mi iawn ag o i dre Porthmadog, mae hwn werth mwy na 500 pennog. A dyma i godi ar ei sgwydda, a chodi pabas o hen hwylia, a bod mor hi, a chodi ceiniog, am gipgo sydyn o'r sgodyn enwog. A dyna hwyl, a dyna sport, o weld y siarc yn y parc yn port. Bawb yn heidio o bob lle i gael ei dychryn yn y dre. Wel, dyma'r ddalfa, ffeindia stalwn, awn am y fflis i wario'n ffortiwn. Mi oedd o'n gwrw am y gora, a mi nawn ni fwy o bres yn bora. Doriad gwawr, daeth bloedd y plismon, chodwch y cenna ar ych hunion. Erioed ni brofais y ffasiwn ddrewdod, mae port i gyd yn drewi o bysgod. A'i penna'n drwm rôl noson hegar, mi gladdon y siarc yn ddifn yn y ddeiar. A darfu'r hwyl, a darfu'r arian, parhaiwn ar hanas rhwng miriau'r dafarn. Parhaiwn ar hanas rhwng miriau'r dafarn.